Свободу этих людей проводить митинг нужно защищать. Мы приехали тут защищать башкирский язык. Не отвлекайте нас. Еще вопросы есть? Если нет вопросов, дайте нам копию предупреждения и все. Проводите, но если вы откроете, значит, плакаты, это будет уже публичное мероприятие в форме митинга, которое вам не согласовано. Из-за этого согласовали вопрос. каком основании? не мы согласовываем. Это согласовывает администрация. Единственный, То есть власть вы боится подали своего до народа. 500 человек из-за этого подали в администрацию города. Из-за этого администрация города дало вам согласие и несогласие. Бул уведомлениени берүү ни барыһы ошо халыкты, яласак халыкты хаклар өчен генә бирелә. Бүтән аның бер максаты ла юк. Кисә шылтырату булды, Өфө калаһы УВДна, УВДнан шылтырату булды. Анда зам начальника, үзе начальник булды инде, һөйләшүләр булды. Нисе кайһы тирәлә урында үткәрәгез, нинди урынды кәртәләп куярга дип һөйләшүләр булды. Без һөйләштек, ошо Боҙ һарайы алдындағы майҙанды уратып, ошо урында беҙҙең бөгөнгө митинг булырға тейеш ине. Мына үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, киһәк машиналар тултырғандар. Мин барып әйттем инде, һеҙ мына кисә мине һөйләшеүгә саҡырҙығыҙ. Нисә һүҙегеҙҙә тормай, кисә бит һөйләштек шунда. Ә ул беҙҙең машиналар түгел тип яуап бирҙеләр инде. Буған яҡтан аяҡ салыу бара, буған яҡтан аяҡ салыу бара. Шуға беҙ бер нимәгә ҡарамай, беҙ, сөнки закон беҙҙең яҡлы, беҙ юристар, адвокаттар менән дә кәңәшләшеп торабыҙ. Шуға ошо майҙан бәләкәй генә майҙанда булһа ла бер үткәрергә булдыҡ. Ахмаҡлыҡты кем уйлап тапҡан? Ғариза белән үҙемдең телемде уҡытырға мин ғариза яҙып һорарға тейешмен. Ул бит ул туҙға яҙмаған хәбәр. Йәй булмаһа оҙаҡламай ерегеҙгә баҫып торорға ғариза яҙығыҙ тип, рөхсәт һорап ғариза яҙығыҙ тиерҙәр. Мына шуныһы бит ҡурҡыныс. Шуның өсөн мына беҙ бөгөн башҡорт телен уҡытыуҙы, үҙебеҙҙең дәүләт теле булараҡ уҡытыуҙы һорарға кәрәк. Ошо ер тип, ошо беҙҙең туғандарыбыҙ тип, ошо үҙебеҙ ата быуындары. Вот беҙ шулай итеп үҫкәнбеҙ, белеп, беләбеҙ, беләбеҙ. Беҙ ныҡ торабыҙ, Алла бирһә. Вот телде оноторға ярамай. Беҙҙең һеңгән еребеҙ белән, башҡорт ере белән беҙҙең зиһенебеҙгә һеңгән ул хәл. Уны боҙорға бер кемдең дә нейһе юҡ, рөхсәте юҡ. Был башҡорт телен ҡыҫҡыртып, ул бит ул буштан бушҡа түгел. Бәлки улар икенсе бер дин, христиан дине индерергә уйлайлармы, нимешләргә уйлайлар, мин шуға аптырамайым. Ул был беренсе генә аҙымы хөкүмәттең. Уны беҙ булдырмаҫҡа тейешбеҙ. Башҡорт теле йәшәргә тейеш, булырға тейеш. Беҙ ерһеҙ, телһеҙ ҡалһаҡ, беҙҙең илебеҙ ҙә Башҡортостан тигән һүҙ ҙә бөтәсәк. Я тоже не могу понять сегодня министра, который сидит за столом, да, имею какую голову, я не знаю, хорошая прическа. И когда говорит, что язык республиканский, башкирский надо изучать по желанию, он в прямом смысле нарушает Конституцию Республики Башкортостан. Таким людям в республике не место. Ҡай яҡтан килгәнһең? Стәрлетамаҡ ҡалаһынан килдек. Стәрлетамаҡ, Ашҡаҙар яҡтары икән, әйбәт. Эйе. Бик матур. Ә был ниндәй кеше йылмайып тора, кем һуң ул? Был башҡорт егете. Башҡорт? Башҡорт шапкын кейеп. Ә Хөрмәтле Көлөп тора. Уташев түгелме? Театр туғанлыҡта ҡатнашып шулайға неткән. Типичный матур башҡорт егете, әйбәт. Эйе. Ҡайҙалар булһа, ҡыҙҙары ниндәй матур үҙенә күрә. Ә бөгөнгө был ана шул йыл нәмә көтәң, нәмәгә килдең бында? Башҡорт телен ҡалдырһындар өсөн, башҡорт теле үҫһен. Алла бирһә, балаларыбыҙ, һеңлебеҙ, ҡустыларыбыҙ, бөтә балалар белһендәр үҙ телен өсөн. Иншалла, бала туған саҡта ла донъяға оран һалып туа, инәй тип, Эйе. инәй тип өс тапҡыр, бер ҙә мама тип ҡысҡырмай. Эйе. Шуға күрә беҙҙең бала саҡтан өйҙәге тәрбиә булмаһа, мөхитте яратыу, һөйөү булмаһа, тәбиғәткә ҡарата, телеңгә ҡарата, ололарға ихтирам, бындай хәлгә башҡорт теле һис бер телдән кәм түгел. Ҡайҙа барһам да мине таныйҙар, башҡорт икән беләм, ҡыуаналар. Эйе. Мына шулай итеп тороп, ҡосоп алып тороп яраталар. Телебеҙҙе яҡлайбыҙмы? Телебеҙҙе һаҡлайбыҙмы? Беҙ бик шатбыҙ һеҙҙе ошондай күркәм байрамыбыҙҙа. Бөгөнгө көндә башҡорт халҡының теленә баҫым бара. Мин горурланам ошындай һәрбер Башкортстанның һәр районнарыннан килгәннәренә. Һеҙгә барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Әлбиттә, был митинг кына, митинг менән генә беҙ еңәлмәйбеҙ. Артабан да берҙәм халҡыбыҙ менән берлектә көрәш алып барырға тейешбеҙ. Беҙҙең телебеҙ, беҙҙең республикабыҙҙа мәңге йәшәргә тейеш. Барығыҙ ла килеп еткәндер. Әбйәлилдәр килдеме? Сибайлар бындамы? Баймаҡтар? Хәйбуллалар? Тағын кемдәр бар? Ҙур рәхмәт, башҡорттар! Көрәш әле туҡтамаған, ләкин һүнмәгән. Еңеүгә ышаныс, алға туғандарыбыҙ, бер нәмәнән дә ҡурҡмайыҡ, телебеҙҙе, илебеҙҙе, йәнебеҙҙе, балаларыбыҙҙы хаҡына һаҡлайыҡ. Башҡорт теле укытыусылары бөтөнләй ҡорбанға әйләндек. Ә беҙҙән дә нығыраҡ беҙҙең балаларыбыҙ, башҡорт балалары ҡорбан булып ҡалдылар. Ни өсөн улай? Халыкта бер мәкаль бар. Балык башынан черей. Ә мин бүген әйтер инем, безнең республика башык башынан башлап черей башланы. Башыктың кем икәнен беләһегез. Ул бүген һәм уның ярандары, куштандары башкорт теленә дә, башкорт халкына да хыянәт итте. Наш митинг, он был продиктован тем, что руководство республики во главе с продажным правительством не слышит мнения народа. Хамитов начал издеваться над башкирским народом и башкирским языком, начал заигрывать. И когда мы вышли на митинг, я еще раз хочу сказать спасибо те, которые тогда нас приветствовали и поддержали. Он в своем оправдании начал говорить о том, что якобы мы оппозиционеры. Мы не оппозиционеры. Мы – это мнение народа. Мы – сами народ. Мы объявляем о том, что сегодняшнюю ситуацию, которая создалась в республике, Хамитов сам создал своими руками. И сейчас от имени вас, уважаемые граждане, я призываю сказать презрение Хамитова. Ох, ой, ой, Хамитова долой!